Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ʻoku ke sio heʻetau channel, pea ke subscribe mai heʻetau channel. ʻOku ou fakaʻamu ke u lea ʻi he polokalama ko eni, ko e hā hoʻo teu ki hoʻo mate. ʻI heʻetau fanongo ki he social media he ʻaho ni, ʻoku nau fakamatala pē kinautolu ʻo hangē ko e mate kotoa pē tokua ʻoku ʻalu ki hēvani. Ka ʻoku tau ʻilo kitautolu mei he talanoa ko Taivasi mo Lāsalosi, ʻia Luke vahe 16, ʻoku ʻikai ke pehē. Ko Hētesi, ʻa e feituʻu ʻo e kau pekia, ʻoku vahe ua ia. ʻOku ʻi ai e ongo feituʻu lalahi ai ʻe ua, ko e feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai e fatafata ʻo ʻEpalahame. ʻUhinga fatafata ʻo ʻEpalahame, ʻoku ʻalu ki ai e kakai ʻoku nau tui tatau mo ʻEpalahame ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻo lau ʻenau toi maʻanau māʻoniʻoni. Tui ʻa ʻEpalahame ki he folofola ʻa e ʻOtua, tui kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene pekia, ke maʻu ai ʻa e fakamolemole ʻo ʻetau ngaahi angahala mo ʻene toetuʻu, ke maʻu ai hotau fakatonuhia. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e feituʻu ko ē naʻe ʻalu ki ai ʻa Taivasi, ko Taivasi ʻoku ʻikai ke ʻasi ia he Tohi Tapu, ka ko e foʻi lea fakalatina ia, ʻuhinga ia ki he tangata koloaʻia. Mou sio ki he talanoa ko ē ke fakahingoa mai e tangata koloaʻia, ʻoku ui pē ko e tangata koloaʻia, he kuo hoko ʻene koloa ʻaʻana ia ko hono identity ia, pe ʻoku ʻiloʻi ʻaki ia ʻa ʻene koloa. Ko ia naʻe ʻikai pē ke toe ʻi ai haʻane meʻa kehe ʻaʻana ʻe fakaʻamu ke ʻiloʻi ʻaki ia, ʻe fakaʻamu pē ke ʻiloʻi ʻaki ia ʻene koloa. Kae kehe, ʻalu ʻa Taivasi ia ki he feituʻu ko ē ʻoku ui ko Heli, talamai ʻoku fakamamahi, talamai ʻoku vela, talamai ʻoku ʻikai pē toe lava haʻa feʻaluʻaki koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e fuʻu vanu ʻi honau vahaʻa. Ko ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke ʻoua te tau fakakaukau ʻo pehē tokua ko e mate kotoa pē ʻoku ʻalu ki hēvani. He ko e tokolahi taha ʻo e kau mate ia ʻoku ʻalu ki Heli. He ko e kakai ko ē ʻoku ʻalu ki Heli, ko e kakai ko ē ʻoku tuʻu laveangofua taha ki Heli, ko e faʻahinga kakai ʻo hangē ko kitautolu ko eni ʻoku nofo ʻi he lotu. Koeʻuhi he ʻoku tau falala kitautolu he koloa, tau falala heʻetau māʻoniʻoni, tau falala heʻetau ngāue, tau falala hotau ivi mo ʻetau paʻanga. Ko e ngaahi meʻa kātoa ko ia, ko e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe he Fālesi. ʻA e lotu mo e ʻaukai mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku lahi ʻaupito ʻoku fanongo ʻoku ʻasi holo he taimi ni ʻi he ʻinitaneti. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻa e fakamāʻoniʻoni, ʻoku fakaʻamu ke toʻo e ʻaukai, ka ke ʻai e ʻau angahala. Ke hanga ʻau, fakaʻau e angahala, ko e ʻau foki ko e tafe, tafe ʻoku ʻikai lava taʻofi. Ko e hanga ko ē ʻau e angahala, mei hoʻo ngutu ange ke tafe e angahala, ke ʻosi mei hoʻo moʻui he kuo toʻo ʻe Sīsū ʻetau ngaahi hia, koeʻuhi ka ʻoua te tau toe fai angahala, ʻoua te tau toe loto kovi, ʻoua te tau ʻitangofua, ʻoua te tau toe kākā mo loi. ʻE tau fai e ngaahi meʻa kātoa ko ia, mo fai pē lotu, ko e kakai kitautolu fai pehē, tuʻu laveangofua ʻaupito ki hēvani. Ko ia ko e hā hoʻo teuteu ki hoʻo mate. Mahino eni tā ko e ʻaukai ia mo e lotu mo e meʻa he ʻikai lava ia. Ko e tala ko ē mei hēvani, ko e tala ʻoku tonu ke mahuʻinga taha kiate kitautolu, ʻoku hā ia Fakahā vahe 7, veesi 13 mo e 14. Ko e fehuʻi eni ʻoku fai mai ʻe he taha ʻo e kau tangata ko ē, kau mātuʻa ʻe 24, ʻoku nau nofo takai ʻi he ʻao ʻo e taloni, nau fehuʻi mai kia Sione. Naʻa nau pehē, pea tali ʻe he taha ʻo e kau mātuʻa ʻo ne pehē, ko hai ʻa kinautolu na kofu hinehina, pea ko ʻenau haʻu mei fē? He ʻoku sio ʻa Sione mei he motu ko Pātimosi ki he fuʻu kakai tokolahi ʻoku nau fakataha, kofu hinehina, ʻoku nau tuʻu he ʻao ʻo e taloni ʻo e ʻOtua pea mo e Lami. ʻIkai lava hano lau, pea ko ʻenau hiva ʻoku pehē ni, ko hotau fakamoʻui ʻoku mei he ʻOtua ʻi he taloni, pea mei he Lami. Ko e ʻuhinga ʻeke mai ʻe he kau mātuʻa ko eni ʻe 24, ʻoku ʻikai ke talamai hono hingoa, ka ʻoku ou fakakaukau pē naʻa ko Līvai eni, koeʻuhi he ko ia naʻe tokanga taha ki he fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala, fakamaʻa e ngaahi angahala ʻa ʻIsileli ʻi hono lakanga fakataulaʻeiki. ʻO ne ʻeke mai, ko ʻenau haʻu mei fē? Pea u pehē kiate ia, ʻeku ʻEiki, ko koe pē ʻoku meaʻi. Pea ne meʻa mai, ko eni ia ʻa kinautolu ʻoku haʻu mei he mamahi lahi, pea naʻa nau fō honau kofu ʻo fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Kāinga, ʻoku mahino ʻaupito mei he talanoa ko eni, tā ʻoku ʻikai ko haʻate lotu, ʻoku ʻikai ko haʻate māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ko haʻate ʻaukai ʻo lahi, ʻoku ʻikai ko haʻate ongoʻi māfana pe ko e hā e faʻahinga ongo. Kātoa e ngaahi meʻa ko ē, ngaahi meʻa lelei pē. Ka ʻo kapau teʻeki ai ke te ʻilo ʻe kita kuo ʻave ʻete angahala ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū. Kapau teʻeki ai ke te haʻu kita fetaulaki mo Sīsū he kolosi, ke te ʻilo hangē ko e lau ko ē himi ʻa Molitoni, ko ʻeku ngaahi hia naʻe kalusefai ai ia. Ko e kulanoa pē ngaahi feinga kotoa ʻoku fai he ngāue lelei, mo e lakanga he siasi, mo e faifekau, mo e ʻaukai. Ngaahi meʻa kātoa ko ia ē ko e ngaahi meʻa lelei ka he ʻikai ʻaonga ia, ʻe hangē pē ia ko e Fālesi ko ē naʻe haʻu kia Sīsū he talanoa ko ē ʻa Luke vahe 18. Naʻe haʻu ia ʻo tuʻu ʻo fakalau ʻene ʻaukai tuʻo ua he uike mo e ʻave ʻene paʻanga ki he siasi mo ʻene māʻoniʻoni. Pea ʻoku ʻikai hangē ia ko e toenga e kau angahala. Kae talamai ko e pōpilikane naʻe tuʻu ko ē mei he tafaʻaki ʻo ne kole ki he ʻEiki, ʻEiki fakamolemole au, au angahala. Naʻe ʻalu e tangata ko ē mo e fakatonuhia. Naʻe ʻikai maʻu ʻe he Fālesi ia ʻa e fakatonuhia ko ē, koeʻuhi ʻene falala ia heʻene māʻoniʻoni, heʻene lotu mo ʻene ʻaukai mo ʻene paʻanga naʻe ʻave ki he siasi mo hono lakanga, ko e Fālesi ia. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ka lau ki he lao, naʻe haohaoa ʻene tauhi e lao ʻi hono lakanga Fālesi. Ka ko e ngaahi meʻa pehē, naʻa ne faʻa lau ko e ngaahi meʻa ʻi muʻa, ko e ngaahi meʻa ke ala falala ki ai, ʻoku ne lau ko e kinohaʻa pē, koeʻuhi ko e fungani ʻo e ʻiloʻi ʻo Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. Kāinga, ʻikai ke tau hū toki hēvani koeʻuhi ko ʻetau ngaahi ngāue lelei. ʻOku ou fanongo pē au ki he ngaahi putu mo e kau faifekau ʻo loi holo ai ʻo tala ko e tangata ko eni ko ʻene ngāue, mate ko eni ʻolunga pē ki heʻene ngāue. Fakaʻofa ʻoku siʻi ʻolunga atu ʻi heli ki heʻene ngāue. Ka tau tala ʻe tautolu heni heʻetau loi, tokua ʻoku ʻalu ki hēvani koeʻuhi ko ʻene ngaahi ngāue lelei. ʻIkai faʻa ʻalu ki hēvani koeʻuhi ko ʻetau ngaahi ngāue lelei. Ko e kakai ne nau fou he fuʻu mamahi lahi, ʻoku ke ʻilo pē te ke tuʻu maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he ʻaho ni, pea te ke ʻai ke ʻilo ko e Kalisitiane koe, ʻe manukiʻi koe, ʻe fienekina koe ʻe he kakai. Ko e ʻuhinga ki ai e ngaahi mamahi ko eni ʻoku tau fekuki mo ia kitautolu, ko e meʻa ʻi heʻetau tuʻu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka kuo fō hotau kofu ʻo tautolu fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻOku ʻi ai ʻa Molitoni ʻo fakalea e kiʻi foʻi meʻa ko eni ʻi he taha ʻetau ngaahi himi 540. Pea ʻoku hanga ʻe Molitoni ia ʻo ʻai ko e ʻeke ia meia tautolu ki hē. Ko e talanoa ʻa Sione, Fakahā vahe 7, ko e ʻeke mai mei langi kia Sione. Ka hanga ʻe Molitoni ʻo ʻai ko e ʻeke ʻa tautolu ki langi. Pea pehē leva he Toketā Molitoni, naʻa mou ikuna ʻi he hā? Ko ʻetau ʻeke ki he kau ikuna. Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Kāinga, naʻa ku mole ho taimi ʻo ʻalu ki he lotu mateakiʻi, ko e tokua ko e lotu naʻe tupu ai hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Ka ko e siasi ko ē ʻoku nau tui nautolu ki he fakasōtoma, heʻikai te ke ʻalu ai koe ki hēvani. Tatau pē mo e maʻu ko ē ha vaka kaihaʻa. ʻIkai hao e kuki ia e vaka kaihaʻa, koeʻuhi ko e pehē naʻe ʻikai ke kau ia he kaihaʻa. Koeʻuhi ko hoʻo ʻalu ʻo nofo ai, mavahe koe mei ai. Koeʻuhi he fakaʻauha fakataha pē koe mo e kau fakasōtoma ʻi he ngaahi siasi ko ē ʻoku nau tui ki he fakasōtoma, neongo ʻoku ke pehē koe ʻoku ʻikai te ke tui koe ki ai. Haʻu koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai mamahi koe. Koeʻuhi he talakoviʻi koe, pea lauʻikoviʻi koe he kau faifekau, tala ko e fiepoto mo e hā fua. Mavahe mai koe mei ai, ʻoku fiemaʻu ke tau kai mamahi maʻa e kosipeli ʻi he ʻaho ni. Pea tau kole ki he ʻEiki tuku muʻa ke fufulu pea fō ʻetau moʻui ʻi hono taʻataʻa, koeʻuhi ke tau aʻusia ai ʻa hēvani mo e moʻui taʻengata. Kāinga, kapau leva kuo fō hoʻo moʻui he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻuhinga ia ʻoku ke ngaohi ʻe koe koe ke maʻa mo māʻoniʻoni he ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi Sīsū ko e fuʻu ivi. Ko e fuʻu ivi toetuʻu ko ē ʻo Kalaisi, talamai ʻe Paula ʻi ʻEfesō vahe 1. Ko ia ia ʻoku ʻomai he taʻataʻa ʻo Kalaisi ke ngaohi ʻetau moʻui, ke ne hanga ʻo liukava ʻetau moʻui he ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻikai ko ʻete haʻu ke tau tali ʻa Sīsū pea te ʻalu pē, ʻio kuo ʻosi fakamolemole ʻeku ngaahi angahala, ʻikai. Ko e ʻuhinga hono fakamolemole ʻetau ngaahi angahala ke ʻoua te ke toe angahala. Meʻa ʻoku ʻuhinga Sīsū ko ʻene talaange, fefine ko ē naʻe maʻu heʻene feʻauaki, ʻa ia naʻe ʻikai ke lava ha taha tolomakaʻi. Pea talaange Sīsū, fefine, he ʻikai te u fakamaauʻi koe, ka ke ʻalu ʻoua te ke toe fai angahala. Ko e ʻuhinga ia, he kuo fai hono fakamaʻa ʻe he ʻEiki hono fakamolemoleʻi ia. ʻAlu ā, ʻoua te ke toe fai angahala. Ko e fakaʻamu ia ʻa e kakai ʻoku teu ki hēvani. Tau tui ki he taʻataʻa ʻo Kalaisi, pea hanga he taʻataʻa ko ia ʻo fakamaʻa ʻetau moʻui ʻaho kotoa pē. Tamai, tokoni mai ke pehē muʻa ʻemau teuteu ki he langi, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.